teman-teman, hamba akan membaca doa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billah ya Rabba wabil isra bidina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula rabbi zidni ilman nabiyya warzuqni fahman. Amin. Di meja makan menyebutkan makanan, nama-nama apa tuh? Nama-nama makanan buah. Itu apa? Ini buah pisang, ini buah papaya. Kalau ini buah semangka, kalau ini buah limau. Jeruk. Kalau ini buah strawberry, kalau ini buah belim. Belimbing. Kalau ini buah apa? Kalau ini buah durian. Iya. Kalau ini buah lon. Hamda mau belajar apa? Belajar.